Hallelujah! Min sung bik Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah online in thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka hmuh caah Gospel Ministry International a ngeitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. Bawipa nih nan rianṭuannak ah a thar in thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh ti kha ka thlacamnak a si. I tuchun caan ah ka chim dingmi thawngṭha bia hi Johan a ngan panganak ah kan hmuhmi Bethsaida tibual kam i 38 tiang a zeng cangmi Bawipa Jesuh nih a damtermi pa kong in a si lai. I a konglam hi a ngan panga hme pakhat in 17 nak tiang a si le a dihlak in kan rel ko lai. Zeicahtiah cun kan duhnak zawn lawng rel kha cu a tlamtling deuh la lo tiah ka ruah caah khan kan theih lengmang mi si ko nain a thar in kan theih ṭhan awkah a tuanbia hramthawk in a donghnak tiang ka van rel ta lai. A hme pakhat in 17 nak tiang a si lai. Cu hnu ah cun Jerusalem khua ah Judah mi biaknak puai pakhat a um i cu ah cun Jesuh cu a hung kal. Tuu kutka timi pawngah khan tidil pakhat a um i a kam ah cun deu deu nga an um. Cu tidil cu Hebru holh in Bethzatha an ti. Cu deu chungah cun mizaw cu an ril lengluang ko. A cheu cu mitcaw an si, a cheu cu kebei an si, a cheu cu mizeng an si. A zeimaw caan ah Bawipa vancungmi kha a vang ṭum tawn i ti cu a vung cangh tawn. Ti a cangh tikah aa paih hmasa bik paoh cu an zawtnak khan an dam tawn. Cucaah cun mizaw hna cu ticangh cu an hngak. Cuka ah cun mipa pakhat a zawtnak kum 38 a si cangmi a um. Cuka i a rilh ko cu Jesuh nih khan a hmuh i kha caan kha can remruam a zawtnak a si cang kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a hal. Mizaw pa nih cun Bawipa, ti a hong cangh tikah kei cu tili chungah paihtu ka ngei lo i vung luh kaa timh paoh ah khan pakhatkhat nih an ka chawhkanh zungzal tiah a leh. Jesuh nih cun a thawh i, Tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah, tiah a ti. Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihphah cu aa lak i a kal. A hme pahra, cu ni cu Sabbath ni a si ngelcel. Cucaah Judah upa hna nih khan damnak a hmumi pa cu an thawh i, Nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung nih a onh lo, tiah an ti. Anih nih a ka damtertu pa a ka damtertu nih pei na ihphah kha i put law kal i put law kal a ka ti cu tiah a leh hna. Annih nih na ihphah i put law kal an titu cu ahodah a si tiah an ti. Sihmanhsehlaw damnak a hmumi pa nih khan aho a si kha a hngal lo. Zeicahtiah cun cuka ah cun mi tampi an i pum i Jesuh cu a rak i zuk diam cang. A hnuah khin Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh i, Zohhmanh, atu cu na dam cang, na sualnak kha ngol hna, cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai, tiah a ti. A hme nga cu tikah mipa cu a va kal i a damtertu kha Jesuh a si tiah Judah upa kha a va chimh hna. Damnak kha Sabbath ni ah a tuah caah Jesuh nih Jesuh nih cun Judah mi cu an thin a phawh hna i amah kha ralhram an thawk. Jesuh nih cun annih cu a thawh hna i, Ka Pa cu rian a ṭuan zungzal i cucaah kei zong nih ka ṭuan ve awk a si, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi pa 38 tiang a zengmi pa tuanbia hi ngaih nuam ngaingai mi si i a hme sem in kan theihmi le kan hngalhmi si. Hla thiang zong in an phuah le hla phuahtu pa kha saya chanlet a si ko rua. Hmunlipi Sayapa a ke in a kal kho lomi pa a zengmi pa na khan 30 le kum riat tiang timi hla kha rak phuah rak lar ngaingai i hi pa kong he pehtlai in kei zong nih tuchun ah thawngṭha bia chim ka duh i i asinain a tlangpi ka tar duhmi hi Bawi Jesuh chimmi he aa ralkah in kei nih a tlangpi ka tar lai. Cucu zeitindah a si ti cun Bawipa Jesuh nih cun zeitindah a ti ti cun tho tuah na ihphah kha i lak law kal tuah tiah a ti. Le kei nih cun na ihphah kha kaltak law kal tuah tiah a tlangpi ka tar duh. Na ihphah kha kaltak law kal tuah timi hi ka dangpi a si lai. I cuka cu Bethsaida tibual ah a si i deu panga a um i cuka ah cun mizaw tampi nih khan an hngah le atu Bible ca kan relmi ah khan mizaw phunzakip nih an hngah hna le mitcaw zong nih kebei zong nih hnachet zong nih phar rai a tlukmi zong nih mizaw vialte nih an hngah hna le vancungmi kha an rak ṭum le an rak hninh le tidil kha an rak hninh le cu an rak hninh tikah cun hoilan cem ah a peih hmasa mi kha an dam tawn tiah Bible ca nih a kan chimh. Le hi vancungmi an rak ṭum hi ti an rak hninh hi nikhat a voi khat ma si hnga, zarh khat a voi khat ma si hnga, thla khat a voi khat ma si hnga, kum khat a voi khat ma si hnga ti kan thei lo. Le nain a van in hninh caan i aa peih hmasa mi kha cu van ṭha taktak an si. Le deu panga cu a khat in khat le mizaw cu tampi an um le cu lakah cun 30 le kum riat tiang a zennak si cangmi pa zong kha a hngak ve kaa peih kho ve hnga maw tiah hngak ve le mah pa hi a van a ṭha tuk hringhran. Bawipa Jesuh a rak ra le mizaw tampi lakah cun mah pa cu a hmuh le saupi a zawtnak si cang timi kha a hngalh le Bawipa Jesuh nih a zaangfah ca zong a si lai. Cu tikah cun dam na duh maw tiah a hal. Dam na duh maw tiah a hal le Bawipa Jesuh nih dam na duh maw tiah a hal tikah khan mizaw pa mizeng pa nih khan dam ka duh ko tiah ti colh bak ding mi khi asinain dam ka duh ko ti a ti colh lo. Biadang a chim le mah kha zei ruangah dah biadang kha a chim hnga timi kha ruah ruah awkah ka duh ngaingai. I ti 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 a cangh caan ah ti a hninh caan ah anih kha a zeng i hawi bantukin leklak ta a tho khomi si lo ti cu fiang tein kan hngalh. Cun a peihtu ka nei lo tiah ti chungkhar hawikom innchungkhat cingla salo hawikom a ka peihtu nu fawn lo le cucaah cun atu tiang hika hin ka hngahnak a si ko tiah Bawi Jesuh Khrih kha a chimh. Le zei ruangah dah hi bia hi a chim hnga ti ahcun pakhatnak bik ah Bawi Jesuh nih hin hong ka zaangfah khun seh ti a duh caah a si lai. Bawipa Jesuh nih hin hong ka zaangfah khun seh law damnak hong ka pe seh tiah a ti caah khan a halmi let loin a rak harsatnak kong, a rak teminnak kong, a rak chambaunak kong, mi van a rak hainak kong kha a chim. Cu bantuk cun minung tampi nih hin harsatnak teminnak fakpi kan ton tikah hin biachim dingmi zong hi kan thei tawn lo. Cun thlacam dan zong hi kan thiam tawn lo. Kan harsatnak nih kan phurrit nih a kan nenh tuk tikah hin lung hna zong kan nei lo i biaṭha zong hi kan kaan a chuak kho lo i biadik zong hi kan kaan chuak kho lo i cun thlacam zia zong kan thiam lo i Pathian thangṭhat zong hi kan huam lo i kan thinlung a zaw tawn. Le mah pa hi a ke lawng zen si loin a ruahnak a thinlung put hrimhrim zong a zeng cang ti tiah hngalh khawh a si. Hoi lo lomi khi kutke a ṭha lomi hna hoi lo lo deuhmi pawl khi cheukhat cu an thin a tawi ngai. Zei ruangah dah a si hnga ti ahcun hoi an lawh lo caah khan an thinlung an ruahnak kha a zen cang caah a si. Le mah pa cu cucaah cun mah pa nih hin a thinlung a ruahnak zong kha a zen ve cang caah cun Bawipa Jesuh zong nih hong ka zaangfah khun seh ti a duh caah khan Bawipa Jesuh nih a halmi bia kha let colh ko loin biadang kha a chim, harsatnak kong kha rak chimnak a si lai tiah ruah khawh a si, hngalh khawh a si. Hi 38 teng a zengmi pa kong he pehtlai in liberal pa pakhat pa nih cun a lih la cingla salawh nei lo cun um pak la lo, rawl chantu zong a nei ko la tiah a ti. Le cu zong cu a si kho ngaimi si. Sihmanhsehlaw hi pa hi khuazei khua si zong kan thei lo. Hika tibual a umnak le an khua zong khi hlat ngai dawh si, asiloah vei ah u nau hna zong thi dih cang hna le u nau nei lo zong a si kho ve mi a si ko. Cun asiloah mizeng te hna an si tikah khan thlopbul hau in an um tikah chungkhat hna u le nau hna nih thlopbul huam ti loin a vakvai mi zong a si kho men. Hlan lio lamang ahcun thinghmui ma zawtnak a neimi hna lebang cu khua an rak ṭhawl hna le khua chung an luh sual cicet a si cun a khuapi tein rak zam tak hna. Cu tluk cun an rak ṭih hna. Cun vei zong ah nai tiang ah hi te ko si, AIDS zawtnak a rak luh ahhin ka hin AIDS zawtnak cu a dam kho ti lo, i chawnh a fawi tuk ti kha an rak theih tikah khan AIDS zawtnak a neimi bak cu an chungkhat nih hin an hlawt an hlawt tawn hna, an hlonh tawn hna, khuadang hna an va chiah tawn hna. Le naite utu khan AIDS zawtnak hi a beibaham lo, i chawnh khawh si lo, i runven nan cu hitin a si tiah an van chim tik utu ah khan atu ah hin AIDS zawtnak kha ṭihnung kan ṭih ti lo. Le ka chim duhmi cu hi pa nih a chimmi a hmaan ko la, cingla solo rualchan hawikom dawt nei loin mi van hai in khaka khan khua sa ko la timi kha ruah khawh a si. Cucaah cun a ruahnak zong a thinlung put zong kha a zeng ve cang. A thinlung kha muihnak in a khat cang. A harsatnak nih a tuam tuk cang tinak a si. Le Bawi Jesuh Khrih nih a va kal i damnak na duh maw tiah a va hal tikah khan a van ṭha tuk hringhran. I Bawi Jesuh nih cun tho law ni phah kha lak law kal tuah tiah a ti. Chikkhat lo ah a hong dam i mah pa nih cun a hong tho i 38 tiang a zeng cangmi a kal kho bal lo mi nih cun a hong tho kho, a hong dir kho. Cu lawng hmanh si loin a ihphah cu aa lak i a kal kho taktak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh Khrih cu zawtnak phun zakip damter khotu a si. A nungmi Pathian a si. Bible ca chung kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih nih damnak a pekmi hna tampi an ummi Johan lamang nih cun ṭial cawk ding a si lo tiah thawngṭha bia cauk a ṭialnak ah kan hmuh. I Bawi Jesuh nih zawtnak phun zakip a damter hna i cun a damter hna tik zong ah hin hnawphnap ti loin a tangmi um loin dam thlu lo si loin a dihlak in a dam dih cikcek. Hallelujah! Mah pa kha a ke pahnih in a zengmi va si la kaw ke khat lei lawng zong a damter lo. Asiloah dusa dusa in thla hnih thla thum hnu zongah va ṭhencho i va dam ding ka si lo. Cikkhat lo bak ah khan a ka in a chuakmi bia ṭhawnnak nih damnak a pek. Cucu Bawi Jesuh Khrih ṭhawnnak hmual a si. Cun mah pa kha a dam tikah khan taksa damnak lawng si loin taksa damnak lawng si loin thinlung damnak zong a si. A thinlung a mui tuk cangmi zong kha damnak a hmu i a thinlung zong a dam. I Bible ca nih fiang tein a kan chimhmi cu khamhnak kan timi hi khamhnak tlamtling timi full salvation timi hi taksa, thinlung le thlarau a si. Kan thlarau ca lawngah khamh kan si lo. Bawi Jesuh Khrih ka bawi le khamhtu ah kan cohlan bak ah hin taksa kan taksa zong khamhnak a hmu. Kan khuasak kan tuntuknak zong kan dirhmun a ṭha lomi zong kha aa thleng i a ṭhangcho i cun kan zawtnak zong a dammi, kan thinlung a muimi zong a dammi, cun kan thlarau cu vancung khua a kai ding i zungzal nunnak a ngei i cun kan pumsa hrimhrim kha damnak a hmu. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih Johan a ngan pahra hme pahra ah mifir cu thah duh le hrawh duh a ra. Sihmanhsehlaw kei cu nunnak nan ngeih i nun duhdim nan ngeih nakhnga ding caah rami ka si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu ah a cohlangmi hna hi nun duhdim a ngeitu kan si. Cucu a petu lei kap tavuan a si le. Bawi Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu kan cohlan bakin Bawi Jesuh Khrih nih kan thlarau khamhnak zong kan pek i thinlung khamhnak zong kan pek i cun taksa khamhnak zong kan pek. Khamhnak tlamtling kha kan pek. Cu nun dun duhdim kha a kan pek. Cucaah cun nun duhdim a ngeitu kan si timi hi kan i theih awk a si. Cucaah cun taksa lei kap ah sifak hmanh se u law thinlung le ruahnak lei kap ah khan a rummi kan si awk a si. Bawi Jesuh Khrih kan zeizong kha a simi kha kan hngalh i kan hngalh ahcun kan i bochan ahcun nunnak duhdim a ngeitu kan si timi kha kan hngalh ko lai. Cucu khamhnak tlamtling timi cu Thessalonica a ngan panga hme 23 zongah kan hmuh ṭhiamṭhiam. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in ser hna seh law nan sining piin a ti nan sining piin a zat ceu ti khi si lo nan thlarau he nan nunnak he thinlung nan pum he nan taksa he kan Bawipa Jesuh rat ni ahcun palhnak um loin in chia hna seh tiah a ti. Nan thlarau he nan nunnak nan thinlung he cun nan pum he palhnak um loin soisel awk um loin an chia ko hna seh. Nanmah an autu hna cu zumh awk tlak a si caah cucu a tuah lai tiah a ti. Bawipa Jesuh Khrih atu hin ra selaw lawrkhawm selaw kan takpum zong a si ah kan thinlung zong a si ah kan thlarau zong si ah soiselnak um lo bakin Bawipa Jesuh Khrih kha kan ton lai tinak a si. Cucu an autu hna Pathian cu zumh awk tlakmi si caah a tuah bak lai te ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun 38 tiang a zengmi pa cu a kal kho lo le taksa in a zaw le kutdok in a um le khua a sa le cun a zen ruangah khan taksa a zen ruangah khan a thinlung put le a ruahnak zong a zeng cang le nain khamhnak a van hmuh bak khan Bawi Jesuh Khrih sinin damnak a van hmuh bak khan a takpum zong nih damnak a hmuh i a zennak zong a dam i cun a thinlung zong a dam. Cucu khamhnak kan cohlan tikah hin kan thinlung hrimhrim hi khamhnak a hmuh ve caah cu hlan kan ruahnak cu hlan kan thinlung put hna kha an an tlau i an lo i a thar in sertharmi kan si. Cucaah cun Prophet Ezekiel nih thinlung thar kan pek hna lai, ruahnak thar kan pek hna lai tiah Prophet Ezekiel hmangin Pathian nih a chimmi si. Thiang Thlarau rak rat tikah cun thinlung thar, ruahnak thar kha a kan pek. Cun Peter kuatkhatnak a ngan panga hmelei riat ah cun zeitindah kan hmuh ti ahcun pokpalawng ruahnak thinlung putnak khan a kan kham tiah a ti. Hika hin for you know that you are redeemed from your useless a ti. Useless timi cu hman awk tlak lo dirhmun i na dirnak khan an luatter cang e tiah ti. I Amplify ah Bible, Mirang Bible ahcun spiritually unproductive tiah ti. Thlarau lei ah theitlai ngei lomi dirhmun. Ṭhathnemnak a ngei lomi dirhmun khan an luatter hna e tiah ti. Hrinthar a si hlan ahcun zuding sai zong a si ko lai. Misual zong a si ko lai, hman awk tlak lomi zong a si ko lai, a vaivuan mi, mi vaivuan zong a si ko lai. Sunghnak le zatlaknak he a tongmi zong a si ko lai, bochan awk a tlak lomi zong a si ko lai. Khrihfabu zong a hman awk a tlak lomi si ko lai. Sihmanhsehlaw hrintharnak, khamhnak tlamtling a van hmuh cang ahcun mah pa cu aa thleng cang i mah pa cu A nunnak aa thleng cang i cu tikah cun hman awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi, zumrei awk a tlakmi minung ah a chuah cang. Zumtu tampi zumrei awk kan tlak lo. Sihmanhsehlaw a hrin tharmi cu zumrei awk an tlak. Cucu nan pupa hna phung in nan van i lakmi thil ruahnak thinlung put hna khan an khamh hna ee tiah ti. Hlan lio ah kan pu kan pa hna nih an ruahnak phung le lam, an biaknak phung le lam ruangah an ruahnak phung le lam hna hi muihnak in a rak khat le phorhlawtnak in an rak khat hna le cun an phunglam hna hi liopalnak lawng te phunglam le ṭihphannak phunglam a si. Tahchunhnak ah thih tikah ruak i vui te hna, thlan i ser te hna, chunhthah te hna, Judah, Judah te hna, puailam te hna, kha vialte kha ṭhathnemnak a nei lomi dirhmun vialte kha atu hrinthar kan si hnuah Khrihfa kan si hnuah aa thleng dih cang. Kan neih chiahmi kan chawva kan caan kan zeizong vialte kha Pathian ca le khua le ram ca le Khrihfabu caah hman awk tlak lawng tein kan hman cang hna. Zei ruangah ti ahcun khamh kan si cang caah a si. Khamhnak tlamtling kan hmuh caah a si. Cun a pahnihnak ah tahchunhnak ah kan hmuh ṭhanmi rihmi cu Filemon cakuat ah khan kan hmuh. I Filemon cu mirum tathe a si le cun a salpa Onesimas timi kha nih khan a fir hnga ma zeidek. Maka tikah khan thong a tla le Paul Rom chung i Rom khua i thong a tlak lio ah khan Onesimas a hawikom ṭha taktak a simi pa i a salpa kha thong ah cun a rak phan ve. A van ṭha tuk hringhran. Paul thongtlak lio he aa tong le Paul nih cun thawngṭha bia a rak chimh le cu tikah cun a lung aa thleng le khamnak tlamtling a van hmu le cu tikah cun thong chungin a chuah tikah khan a hawipa Filemon sinah khan hnangam tein lunglawm thanuam tein va kir ṭhan awkah Paul nih cakuat a ṭial le amah kha a kenter. A hmeilei khatnak ah Paul nih zeitindah a ti ti ahcun hlan ahcun na caah santlaihnak zeihmanh a rak ngei taktak lo. Sihmanhsehlaw atu cu nangmah ca he keimah ca he santlaimi a si tiah a ti. Hlan ahcun sal ṭhahnem lo, santlai lo sal a rak si taktak ko lai. Nain atu ahcun a nunnak aa thleng cang, khamhnak a si cang, a piangthar cang, a hrinthar cang. Cucaah cun a sawhsawh in caan a hmang ti lo. Atu ahcun hman awk tlak si cang, zumrei awk tlak a si cang, bochan awk tlak a si cang, tiah Paul nih tette a khannak a si. Hika hin Mirang Bible ah kan va hmuh ṭhan. Formerly he was useless to you. Hlan ahcun na caah khan useless ti a ti. Hman awk tlak lo. Atu ahcun nangmah ca he keimah ca he useful hman awk tlak taktak, rinchan awk tlak taktak, bochan awk tlak taktak si cang ti a ti. Kan hrintharnak hrinthar kan si hlan ahcun bochan awk tlak lo, rinchan awk tlak lo kan si kho men. Sihmanhsehlaw hrinthar kan si cang hnu ahcun midik mi hmaan kan si awk si, bochan awk a tlakmi, rinchan awk tlakmi, zumhraih awk a tlakmi kan si awk a si. Cucu kanmah lei kap zuamnak si loin hrintharnak ṭhawnnak hmual nih kan nunnak a kan thlen caah khan nunthar kha kan neih ruang a si. Cucaah cun kan thinlung put zong kha a ngandam khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau zong cu pek kan si le Johan a ngan 14 a hme 27 ahcun Bawipa Jesuh nih daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang in um hlah u, nan thin zong phang hlah u, tiah a ti. Hrinthar hlan ahcun lungrethei le vansang au in kong khuasak kan tun tuknak zong kan um kho men. Kan sifahnak lawng zong kan ruat kho men. Kan retheihnak lawng zong kan ruat kho men. Sihmanhsehlaw hrintharnak kan van hmuh tikah cun thlarau pek kan si le cu thlarau nih cun daihnak kan pek le hnangamnak kan pek le Bawipa kan i lawm kho le Bawipa kha kan i bochan kho. Kan zinnak hmun khan kan dam cang. Kan thinlung hrimhrim kha dam cang. Cucu khamhnak tlamtling tiah ti. Cucaah cun tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah tiah Bawipa Jesuh nih a ti tikah hin chikkhat te ah cu pa nih cun a dam ve le a tho le ihphah ca a lak ve tak. Bawipa Jesuh Khrih chim ning tein cheukhat nih cun ihphah lak zong kha an philh khawh men, an dam cang ahcun an i lawm tuk la le ihphah lak lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a fial ning tein a hong tho le dam bak le a hong tho le a ihphah zong cu aa cawi taktak le a kal taktak. A ihphah zong a cawi kho cang, a kal kho cang tinak a si. Na Bawi Jesuh Khrih nih a fialmi zei ruang ah dah ihphah ai cawi tiah a ti hnga? Kha a damter ni kha Sabbath ni a si le Judah mi phung ahcun thilrit kha cawi hrimhrim ding a si lo. Rawl zong chumh ding a si lo, ti zong khin ding a si lo, khual zong tlawn ding a si lo. Thilrit hrimhrim thilrit hrimhrim cawi ding a si lo. Cun rian hrimhrim ṭuan ding a si lo. Atu tiang zong hin Israel miphun nih hin Sabbath ni kha an ulh le Sabbath ni ahcun mi khalo kan ti la cu electric mei va me an bat mi khalo zong khi an hong lo ti si. Sabbath ni ah khan Israel miphun a si lomi midang kha an hlan hna le an mei kha a hon piak hna ti si. Cu tluk cun an rak ulh le hihi Bawipa Jesuh Khrih nih zei ruang ah dah na ihphah lak law kal tuah te a ti ti ahcun Judah mi nawlbia a zulmi Sabbath ni a ulmi hna kha a ti hnawh hna chan ca a si. Le cu tikah cun Sabbath ni ah mah pa nih a ihphah cu a van a cawi i a van kal taktak tikah cun a pawng ummi Judah mi nih cun an van zoh tak ko, an van ti colh tak ko. Nihin cu Sabbath ni a si, ni ihphah i put cu kan phung na onh lo tiah an van ti taktak ko. Sihmanhsehlaw mah pa nih khan biadik a chimh hna. Kei nih cun na ihphah kha chia ta law kal tuah tiah tiin ka chim duhnak cu kha pa caah khan ihphah a hau ti lo. Kha ihphah kha suk ti lonak zong a sau kho men. A thur zong a thurhnawm kho men. Le a dam cang caah kha ihphah ka herh ti lo i cucaah cun a ihphah kha i kalpi hau ti lo. Kaltak ding a si cang, hlonhtak ding a si cang. Voikhat ah vei chungin video ka hmuh le mihrut pa kha hnawmtin phur bak kha si ko. A sam zong a sau, a lu zong a bua, a hmai zong a phiah bal lo, a tak zong a kholh bal lo. Angki kha thuat zei zat rimrom zun reng lo aa hruk la. Bek khan khat thup bak in aa bei. Mo cu cu an tlaih riangmang la duh na na lo bak hin a thilri vialte an phoih piak dih. Ma cun a bek zong an hlonh dih. Ma khan a lu an meh le a sam an meh le a tak an kholh le tha tein an van zohkhenh cu zarhkhat chungah khan mipa ngai bantuk tein mifim bantuk tein tlangval dawh bantuk tein jean bawngbi aa hruk le angki t-shirt aa hruk le cigarette aa vei le walking shoe ah aa bunh le palek ngai ah aa chuah ko. Zei ruangah a thinlung a dam cang caah a si. I makha pa nih khan khala vialte a rak hruh lio i a thilri pawl kha a hlam ti lo. Cucaah cun hrintharmi kan si tikah hin kan nun hlun hi kan hlawt awk a si i kan nun hlun kha kan kaltak awk a si i kan ziaza hlun kha kan kaltak awk a si. Kan hawikom thingnak kha a hrinthar lomi kan hawikom thingnak kha kan kaltak awk a si. Kan thil thuam zong kan i thlen awk a si. Mitau pa fapa tau pa rak tlun lio ah khan a pa nih kutdong hrawl kha van hlah u a ti, keden kha van den u tiah a ti, cun angki kha van hruk u tiah a ti, a thil thuam vialte a thlen piak dih, a tlau chung vialte a bawngbi a tlekmi hna le a kedan a ṭha lomi hna le a hnawmtammi angki a hnawmtammi vialte hna kha a thlen piak dih. Zeiruangah ti cun hmuh ṭhan a si cang, a pa inn ah ṭhe inn ah um cang. Cucaah cun a rak a thil thuam hlun vialte kha a kaltak dih cang. Nun hlun hna kan kaltak lo tikah hin Hawikom hlun hna kan kal tak lo tikah hin asiloah kan hrinter lan i kan hawikom hna kan thlah hna lo tikah hin hnahnawhnak kan petu a si. Abraham hnahnawhnak rak petu kha Lot a si cu. A upa fapa Lot kha a kalpi ngakṭah a si. A zaang a fak a hmaan ko. Nain hnahnawhnak a rak petu kha Lot a si. Lot he an i ṭhen hnu ah khan hnangam lungdai tiin Abraham cu khua sa. Lot kha Pathian nih i kalpi ding in a fialmi si lo. Na nu le na pa na innchung khat na cingla na rualchan vialte kha kaltak hna tiah a ti. Asinain Lot kha zaangfah caah kalpi le hnahnawhnak a petu a si. Cucaah cun kan hrinthar kan si cang hnu ah khan kan lunglen ding a si ti lo. Hrinthar kan si cang hnu ah khan hlanlio kan hawikom hna kha kan tlaihchan peng hna awk a si ti lo. Kan komh peng hna awk a si ti lo. A hrinthar lomi kha hawikom ah kan i chiah hna awk a si ti lo. Zei ruangah anmah nuncan ziaza le kan nuncan ziaza kha a lo ti lo. I Rom a ngan 13 a hme 14 ah thil hlun hna cu kaltak ding a si cang tiah a kan cawnpiak i Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u tiah a ti. Mirang Bible cauk ah cun zeitindah kan hmuh ti cun clothe yourself with the Lord Jesus Christ tiah ti. Bawi Jesuh Khrih in i thuam u tiah ti. Hrintharmi kan si cang hnu ahcun kan thuam hi nunthar in kan i thuam awk si. Bawi Jesuh Khrih ah Bawi Jesuh Khrih kan i thuam ṭhan awk si. Efesa ngan 4 a hme 22 in 24 kan rel lai. Cucaah nan rak nun tawn ning in an umtertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Minung hlun hrinthar hlan nun hi a kan hlengtu le a kan hrawktu a si. Nan thinlung le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Filipi a ngan 3 a hme 13 in 14 ah ku le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Mi tlamtling ka si tiah kaa ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha ka philh hna i hmailei thil banh in hmailei thil banh i zuam kha a si. Hnulei thil kha ka philh hna tiah a ti. Paul hi a lung lo a si lo. A chim duhmi taktak cu ka lung a lo cang le hlan lio thil kha ka philh hna timi si loin hlan lio thil kha ka tlaihchan ti hna lo. Hlan lio thil kha kaa ken peng ti hna lo. Hlan lio dirhmun le hrinthar hlan dirhmun le ziaza le thinlung put vialte kha ka hlawt dih cang hna. Cucu thil pakhat te cu ka tuahmi si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Jesuh Khrih thawng in cunglei nunnak i a kan kawhmi a kan kawh hi a si. Kan hrinthar cang hnuah kan ziaza hlun kha kan hlawt hna lo i kan ken peng a si ahcun hmailei ah kan kal kho lai lo, hmailei kalnak ding caah kan dawntu a si lai. Thlarau thei zong kan tlai kho lai lo, thlarau lei zong ah nutling patling kan si kho lai lo, hman awk tlak zong kan si ko lai lo, a kan dawn khantu a si lai. Cucaah cun mah mipa kha tho, ni pha kha lak law kal tuah tiah a timi kha Bawi Jesuh Khrih nih a dam taktak cangnak kha ihphah zong a cawi khawh cangnak kha tette a piahter duhmi a si i kei nih cun tho, na ihphah kha kaltak law kal tiah a tangpi ka tar duhmi si. Kan ihphah zawt lio ihphah a thurhnawmmi a thiang lomi ihphah kha i kaltak cang hna usih. Thiang Thlarau in a hrintharmi hna cu Thiang Thlarau in a hrintharmi hna le hrinthar lomi hna hi an i dang tuk. Vei nih cun John R. Rice timi pa nih cun Hrintharmi le hrinthar lomi cu hell le vanram bantuk an si ti. Hell le vanram he tahchunhnak cu zei ruang dah si ti cun hrinthar lomi hna cu hell a tla dingmi an si. Hrintharmi hna cu vancung khua kai dingmi an si. Cucaah cun hrintharmi cu hrinthar mi hna cu minung thar an si i a hrinthar lomi hna cu a hrinthar mi hna cu minung an si a hrinthar lomi hna cu mithi an si. Thlarau lei ah mithi an si. Hrinthar mi hna cu van nunnak a ngeimi si i a hrinthar lomi hna cu vawlei nunnak lawng a ngeimi an si. A nun cu minung cu an si ve ko nain an nunnak vawlei nunnak a si. A hrinthar mi hna cu Pathian fa a si i a hrinthar rih lomi hna cu Satan khuachia fa an si. Le cucaah cun Billy Graham nih a chimmi cu a hrintharmi hna cu a ruahnak a thinlung put kha aa thleng bak. Aa lo ti lo tiah ti. Cucu pumpak cio zong kan tonmi si. Kan hrinthar hlan i kan kan thinlung put le kan ruahnak kha kan hrintharnak kan neih tikah cun aa lo ti lo. Kan lungkal hoih zong kan duhmi zong aa lo ti lo. Tuah kan duhmi cu Pathian nih a ka duh tuahter a ka duhmi zeidah a si hnga timi kha Pathian duhnak kawl kha kan duh bikmi a si tawn. Tuchun caan ah unau hawikom ni phah kha i lak law kal tuah ti si loin ni phah kha kal tak law kal tuah hmailei ah kal tuah timi kha kan sawm duhmi a si. Hi vialte a si khawhnak hnga ding caah cun zeidah a hau? Tangdornak nun kan neih a hau. Bawi Jesuh Khrih sinah bawmhnak kan hal a hau. A kan ṭemṭawntu ziaza ṭhalo le tukforhnak le a kan hnahnawhnak kan petu vialte kha kan tei khawh nakhnga, kan thlak khawh nakhnga tangdornak thinlung put he Bawi Jesuh Khrih kha kan sawm awk a si. Tho law, na ihphah kha kaltak law, kal tuah tiah Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm duh hna. Nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen. Hi vawlei cung ka sem ka in damnak ṭhawnnak a ka petu zeidang si lo Bawipa nangmah lawng na si. Hawi nih conglawmh ka ton caan zong keimah fimthiam.